Nugui mangkata norok o mangpili norok o mangpili nungmani pore o mangpili ni borok no norok sabo hini wansuka norok wansuka na o borok wngka chini Bharat hakot ni Pradhan Mantri Narendra Modi hinui wngya da norok Modi hini no wansuk paikha na kintu ang norok no sawono bo chini Bharat hakot ni Pradhan Mantri Narendra Modi ya bo wngka Narendra Modi ni duplicate thi bini mwkhang bai Narendra Modi ni mwkhang amsike solai je saya hingka khe borok bishes khai mangalak je mo Narendra Modi ni duplicate hinui kintu tabo kaisa award suo bono nukha bono o award suo nugui wanajak bahai khe amsuk Modi bai hubahu hinui ge social media o mangpili kaisa phaimano tabo video viral ongjak tei ang bo tui fikhe nong bagui o viral video ni mangpili video ni screen o.